Dorong kapado siriah, siriah kuniang merah janggi, siriah tambalang kukubalang, buahnyo intan capudi, bungo jarang basuo, batang diambiak ka tinaman, daun diambiak ka susaman, di ka salai. Taraso manih, usah taratak tarati, usah lai batabai di. Dorong kapado pinang, pinang nan batatak, jo batuntung, badasun, dibalah duo, bawang, dibalah ambek, tingganyo ambuang-ambuang, gadai jangkau-jangkauan. Urek langsuang ka surugo, bajelo-jelo ka tapian. Dorong kapado sadah, sadah putiah ambun bajana, banamo karang bajintan, dibasuah jo pati santan, dikipeh jo ampai-ampai. Satahun diputa Bugih, sakadang sakatarimo, dipalik jari banih. Bakisa ka jari tunjuak, mayang ka tapak tangan, diragoi tak taragoi, setelah satimang nagari. Makanan anak rajo-rajo, sato anak sutan-sutan, baiak panampu jo pangulu, sato niniak dengan mamak. Lorong kapado sadah, sadah putiah. Lorong kapado gambia, gambia kuniang cando gadiah, putiah di lamak, acuah mandi di pakubuah, dicupak anak tangguang apo. Tumbuahnyo di panggang bukik. Manihnyo tingga di lidah, kalek tingga di angkuang, daun malayang ka lautan, tibo di lauik batibaran, bungo mutiah buliak podang, asa sitengah dan urang. Itu nan nyuruah basonyo. Lorong kapado timakau, timakau aluih ambun bajalin, pakirin sadayang di lautan, dari ruhun nan sabijonyo. Ditanam anak Bangkaulu, dibawo anak sutan-sutan, diracik anak garagasi, dicamuik di baliak malam. Bapantang masiak kanai paneh, masiak di ambun tangah malam, harum satahun palayaran. Nah, sakarang kini nangko nan sampai niaik jo mukasuik, mak ujuik jo pun sudah. Mak. Yo, Paruang Mudo. Tapi sungguah pun amak tatapek kato talimpah parundiangan. Yo. Sarapek sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, tuo mudo, gadang ketek, umumnyo sagalo undang kito yang hadir pado malam kini. Iyolah. Kalau minum apo? Kilek badiong ka kaki. Yo, baa ruponyo kini. Baa ruponyo kini. Tiok tando. Tiok tando ado manunjuakan. Alah tiok tando ado manunjuakan. Cawang di langik, tando ka paneh, gabak di ulu, tando ka ujan. Kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Dek karano lah bacapek kaki, baringan tangan anak mudo matah. Manatiangkan minum kopi dari ka tangah lah ka muko, lah tibo di hadapan kito nan basamo. Iyolah. Baa ruponyo kini dek ambo ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Mamintak ateh nan buliah, mangabuik ateh nan caba. Langan kito basuah, minum kopi kito makan, aia kito minum. Kandak buliah pintak balaku. Tabilang sampai dulu. Datangkan undiang kapado kami. Iyo. Sungguah mangko kami tatapek kato talimpah parundiangan sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, urang tuo basarato pamudonyo, sarato undang kito nan hadir pado malam kini, duduaklah saampa, tagak sabatang, budiak santak galah, kini salingkuah rayuang. Bana, Mak. Baa rupo kini dek Paruang Mudo. Tiok tando molah manunjuakan. Alah tiok tando manunjuakan, cawang langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan. Kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Iyo. Alah kilek camin lah ka muko, kilek baliuang lah ka kaki, dek karano lah bacapek kaki, baringan tangan anak mudo matah. Mahidangkan kopi dengan makanan di ka tangah, di ka muko lah tibo di hadapan kito nan basamo. Bana. Baa kandak Paruang Mudo kapado kami, manuruik pasan nan biaso, aia ka kito minum, kopi ka kito makan, langan ka kito basuah, kandak buliah pintak balaku. Kok buliah pintak dengan bido kapado undang kito nan hadir pado malam kini. Bana, Mak. Baa rupo dek ambo, dek kami, Paruang Mudo, dek surang baduo ateh badan balayia, kato capek dijawab, rundiang capek dikambalian. Iyo. Baa rundiang Paruang Mudo nan tibo kapado kami tu, ciek jo duo. Kok paik alun baluahi, manih alun balului. Dek kami duo jo tigo, atau surang dibuliti, atau basamo dipawan, duduak surang disampik, duduak basamo balapang-lapang. Baiyo kami ka elok manunggu Paruang Mudo sabanta, ka baa dek Mudo tu. Sampai, Mak. Lah. Jadilah, Mak. Jadilah, Mak. Iyo. Baa rupo dek Amak, manuruik pasan nan biaso. Atau surang dibuliti, atau basamo dipabaan. Iyo. Tapiau makan basamo, taicik makanan surang. Iyolah. Baa rupo dek Amak kini, dek ado duo batigo. Tantu dicari kato nan saicik bana nan sabuah. Iyo. Baiyo Mamak dulu, mananti juo ambo sabanta. Kan baitu bana tadi, Mak? Iyo. Indak di ambo tantang itu, Mak. Lah manuruik pasan nan biaso bana, Mak. Dengan insya Allah, baluangan tantang itu. Sampai, Mudo? Sampai, Mak. Baa rupo dek Paruang Mudo. Urang pasuko alek datang namo. Dek karano kito duo jo tigo, baiyo ambo dulu manunggu Paruang Mudo sabanta. Baa rupo Mudo balapang lah, bakandak, bakandak, janang kaduun kandak buliah pintak balakuan, ye. Iyo, Mak. Bah, baranti dulu. Insya Allah. Kambali undiang ka Paruang Mudo. Iyo, Mak. Tapi sungguah Paruang Mudo tatapek kato talimpah undiang namo. Sagalo silang nan bapangka karajo manjunjuang tadi, dek kami duo jo tigo, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, sagalo undang kito nan hadir pado malam kini ko. Iyo. Baa rupo namonyo, atau surang lah dibuliki, atau basamo lah dibawaan, duduak surang lah disampik, duduak basamo lah balapang lah dikirikan kiri jo kanan. Iya. Baa rupo lah dingok ka kiri dangan sagalo undiang palo mudo tadi lah ka ambo paiyoan, lah dapek muluik sincik kato nan sabuah. Lah dapek muluik nan sincik kato nan sabuah, bulek lah bulek digolekkan, picak lah buliah dilayangkan untuak maulang undiang kapalo mudo. Bana. Tadi kato bajanji, kini kato ditapek-i. Iya. Alah tadi kato bajanji, kini kato ditapek-i, buah parundiangan dek palo mudo. Dek karano lah bacapek kaki, mau baringan tangan, nak budo matah, matakkan aia dengan kupi. Lalu dihidangkan kapado kito basamo. Iya. Dari ka tangah dikamukokan lah tibo di adopan kito. Baa rupo kandak namonyo, ka buliah pintak dengan pinto. Mangabuik atau dicamba, bakandak ado kalai. Aia diminum, kupi dimakan, langan kito basuah. Kan itu bana? Bana. Indak di kami tantang itu, Palo Mudo. Dek karano adih badalia kato bamisal. Iya. Alah adih badalia kato bamisal, agak-agak raso kayo. Ibarat urang sumbayang, apabilo yang baimam. Apabilo imam lah takabia, yang tantu makmum lah ikuik pulo. Baa kini ko, yuang, nak kito cari bana, tanjuang baliak, luak baliku. Batua lah niaik takabia, apabilo yuang lah bismillah, tantu kami lah ikuik pulo. Sakian dulu, yuang. Sampai, Mak. Jadilah, Mak. Baa rupo dek Mak manuruik pasan nan biaso. Adih diagiah badalia, kato diagiah bamisa. Dimisaan ka urang sumbayang. Yolah. Sumbayang baimam, katik balabai. Yolah. Pabilo imam lah angkek takabia, tantu makmum ikuik pulo. Yo. Baa ruponyo kini, Mak, nak sampai kito ka tujuan mukasuik. Samo-samo kito baco lah, pasti saniaik kito basamo. Bismillahirrahmanirrahim.